ada yang bisa dibantu. Kali ini saya mau menerangkan mesin cuci satu tabung, yaitu Daiwa Widya. Tipenya adalah MAE 80. Ini salah satu mesin cuci satu tabung yang sangat recommended, dengan harga yang begitu terjangkau, dengan kualitas yang begitu sempurna, dan kegunaan yang begitu istimewa. Kali ini saya akan menerangkan semuanya tentang mesin cuci ini dari tipe MAE 80. Yang pertama adalah ini untuk ke mesin cucinya. Kita masukkan saja ke sini. Ini harus kencang ya, karena kalau nggak kencang bisa bocor. Itu kendala yang memakai satu tabung rata-rata seperti itu. Dan kedua, ini untuk yang keran. Kalau mau melepasnya, ditarik, lepas. Memasangnya juga sama, ditarik, masuk. Seperti itu. Ini gambarnya saja ya. Kalau mau memasang, itu bagian bawah kita kendorin dulu. Jus. Kendorin. Kalau sudah kendor, seumpama ini keran. Sebelum kerannya masuk, ini kendorin dulu. Empat-empatnya. Kendorin, jus. Keran masuk. Baut yang 4 ini kita kencangin satu per satu. Kalau sudah kencang, kita putar dari bawah. Biar apa? Biar kenceng. Biar nggak muncrat. Kalau muncrat itu nggak enak cuy. Nah itu kenapa harus diputar? Biar karetnya di dalam itu ngancing sama keran, biar nggak bocor. Itu pemasangan kerannya. Jangan lupa ini ditarik, dimasukkan, ditarik, dimasukkan. Oke? Pemakaian mesin cucinya. Pertama, sebelum kita memakai, keran harus kita hidupkan dulu. Keran posisi nyala, dinyalakan. Ini hanya gambarannya saja ya. Keran dinyalakan. Maksimal satu tabung adalah 3/4, nggak boleh kebanyakan. Di sini memang bunyinya 8 kilo, tapi bukan 8 kilo pakaian. Ini kadang-kadang orang salah kaprah. 8 kilo pakaian tapi enggak. Kita kira-kira aja paling banyak 3/4. 3/4. Nah, 3/4. Pertama, Mas, deterjen masuk secukupnya saja. Deterjen masuk secukupnya. Terusan untuk tipe MAE 80 nggak ada tempat deterjen di sini. Tapi langsung, ini lebih memudahkan kita, nggak usah repot-repot. Karena apa? Kalau deterjennya langsung masuk, itu lebih cepat tercampur. Itu kelebihannya. Kedua, di sini tempat softener kayak gitu, tempat softener. Oke, sip. Nah, untuk cara penggunaan, kalau semuanya sudah, pakaian sudah, deterjen sudah, pewangi sudah, ini yang sering terjadi kesalahan pada konsumen. Rata-rata apa? Kata konsumen itu, gabusnya bisa dipakai enggak ya mas? Sebenarnya gabus itu nggak boleh dipakai. Karena apa? Fungsi gabus itu hanya sebagai alas, bukan sebagai pelindung. Karena apa? Gabus itu fungsinya untuk dalam kapal pengiriman, biar bagian bawah itu nggak rusak. Jadi untuk mau dipakai ya, kalau mau dipakai, bagian gabus untuk mesin cuci satu tabung wajib dilepas. Apa? Hukumnya wajib, nggak sunah. Karena apa? Di sini ada kuncian untuk motoran. Ini wajib dilepas. Kalau nggak dilepas, biasanya itu akan bunyi kasar. Bunyi kasar. Kalau enggak, bisa rusak mesin cuci ini. Kayak gitu. Dan pengganti dari ini adalah ini bos. Ini untuk anti tikusnya. Jadi nggak pakai gabus. Kalau pakai gabus salah. Pakainya kan anti tikusnya adalah bagian bawah. Cara memasangnya sangat mudah bos. Sangat mudah. Kita tinggal dorong sedikit. Di sini sudah ada tempatnya. Sudah ada tempatnya. Kita tinggal memasukkan saja. Sorry, terhalang. Tinggal kayak gini aja. Tinggal memasukkan saja. Nggak susah-susah. Kayak gitu. Cuman itu Pak. Ibu-ibunya terutama yang sering pakai mesin cuci,
jangan lupa paling lama 1 minggu 1 kali itu bagian penyaringan kotoran itu kita wajib bersihkan. Caranya apa? Tinggal dipencet, tarik, kita buka, kita siram pakai air, kita sikat bisa biar lebih bersih. Kayak itu aja. Ini yang terakhir aja. Oke, kita kembali. Akan menjelaskan tombol-tombol panel yang ada di sini di tipe MAE 80, yaitu mesin cuci dari Midea. Yang pertama adalah ini tombol on off, ini tombol start, ini tombol proses, ini untuk water level air, ini untuk program pencucian. Di sini kita banyak sekali, ada 8 program pencucian, yaitu normal dan teman-temannya, kayak gitu. Satu, kalau kita mau memakai, sebenarnya mesin cuci ini simpel banget. Kita tinggal pencet on off, langsung start. Ini sebenarnya sudah satu paket. Cuci, bilas, kering. Ini sudah satu paket. Tapi di daerah Wonosobo terutama ya, karena saya promo, ini toko Sinaran Wonosobo, toko paling lengkap, toko paling cihuy pokoknya. Dan karyawannya ganteng-ganteng sama cantik-cantik, terutama saya. Terima kasih. Daerah Wonosobo itu kan sangat dibutuhkan yang namanya pengering. Mesin cuci satu tabung itu untuk mengeringkan saja itu sangat-sangat besar. Contohnya on off, kita pencet proses sampai lampunya hanya di spin. Kalau sudah di spin, kita tinggal start saja. Ini fungsinya hanya untuk mengeringkan saja. Kalau waktu pengeringan estimasinya sekitar 11 menitan, itu kurang lebih sekitar segitu. Dan yang kedua adalah water level. Water level, kita juga bisa mengatur seumpama aku pengen level sekian, apa sekian, atau biar airnya lebih banyak. Contoh nih, sebelum kita start, saya ulang kembali ya, on off, aku pengen airnya banyak, kita ke level yang paling banyak, 7-8, kayak gitu. Yang kedua, ini program cucinya, kita mau pakai normal, pakai jeans dan kawan-kawan, kita tinggal pilih saja programnya, baru kita start. Contoh, ini kita contoh ya, contoh di tipe MAE 80 ini kita ada program quick. Program quick itu cuci cepat hanya 15 menit. Contoh, kita pencet on off, kita pilih program quick. Nah, tandanya ya mas, tandanya kalau kedip-kedip adalah sebelah kanan, kalau nggak kedip adalah program sebelah kiri. Ini tanda dari MAE 80. Kita coba saja. Lah, ini nggak kedip, berarti ini normal, sebelah kiri. Kalau kedip, program sebelah kanan. Itu dah sebenarnya. Nah, ini program quick. Kalau program quick itu hanya 15 menit pencucian untuk pakaian yang nggak terlalu kotor dan nggak banyak. Maksimal 5 pakaian. Kita ambil 5 pakaian saja. Oke. Sebelumnya ini review mesin cuci satu tabung dari Midea tipe MAE 80. Apabila dalam penyampaian saya, dalam penjelasan saya banyak kekurangan dan kelemahan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk pemakaian mesin cuci satu tabung otomatis. Sekian, terima kasih, salam Midea.